oma vanuse kohta täiesti lapselikke asju. Ja samas on nad nii tähelepanuväärselt täiskasvanud. Ma ütlen kõigepealt selle väljakama poole, et kui ma olin oma esimeses trennis 40 minutit soojendustreeningut ära teinud, siis üks nendest küsis, Raime ei tausa, kui vana sa oled. Ja ma tahtsin just rääkima hakata, et kui väärikas vanus on 45, ei aitasin selle kausalt välja, et mulle minu vanus meeldib. Ja siis ütleb see roomes, mulle sa näed oma vanuse kohta küllaltki kepsakas välja. Ja ühes teises trennis ütleb noormees, et teada ime, ma mõtlesin ükskord, et kui ma kunagi naise võtan, siis see peab olema samasugune sedele inimene nagu sina. Ja teate, kui hea oli seda kuulda. Tavapäraselt poisid nagu valivad niimoodi ema järgi või no ma ei tea. Ja siis ta rikkus kõik selle ilus ära, sest ta ütles, et aga täna ma pean tunnistama, et mulle meeldib su tütar rohkem. Ja kolmas lugu, mida ma rääkida tahan, on tõsiselt südamesse minev lugu, et need noored, teades seda, või üks naljakas lugu oli veel, kui kuulete ise lärmad seal taga, nad praegu kohendavad üksteise riidu. Et kui me saime rahvamajast ära tulla koogi treeninguid tegema, siis kadus tegelikult kontroll selle rumma üle täielikult, sest ei kujuta ette, kui eputised on poisi. Aime, vaata, kui juusad sääred on see trenni. Aga nüüd tõsisest asjast ja väga ilusast asjast rääkides, siis nemad teades seda, et ma ühest trennis tulen ja teise kikutan ja meil oli talvine ülevaatus. Ja kõik olid hästi ärevel, närvid olid viimseni, mingu lõpetajad tõusid, et eksamiteks tuleb valmistuda. Ja mina nõudsin, et ülevaatuseks tuleb valmistada ja kõik tahtsid kõigilt midagi. Ei üritsenud oma kohdala, oli sellist pinget tunda, et veel natuke ja siis saavad need pingelised asjad kevadel läbi. Ja kui ma tulin järgmisse trenni, siis selle trenni alguse kaks minutit. Siin nad siis onneks olema räägin ja nad täiesti ebaviisakad see ja et need selle treeningu kaks esimest minutit tahaks oma elus kustutada. Sest ühes käes oli mul läpakas, teises käes oli muusika tehnika, oleks veel midagi olnud telefoniga, rääkasin ka vahepeal ja ma nägin, et keegi oli jätkanud keset saali tooli ja isegi mingit pidu pannud ilmselt, sest kohvitass oli seal ja noored ootasid, tulid sisse. Ja mõtlesin, et okei, see on huvite, tule olnud koristega seele lukasid ära. Ja siis ma nägin, mis on tooli peal. Seal oli minule tehtud kuum kohvi. Ja tuunitud šokolaad, ehk siis annekese šokolaad, mis oli tuunitud nimega Aimeke, ma ütles sinu. Et pärast seda rahvakettust teid, aga ma olen seda kõik meil olnud.